Bueno, fijaros, esta vitrocerámica está funcionando, aunque está apagada, el fuego, lo intento manipular, subir y bajar, no hace nada, es decir, se ha estropeado. Si os recuerdo que la vitrocerámica corresponde al circuito C3, así que voy al cuadro de magnetotérmicos y voy a buscar un magnetotérmico, ¿vale?, de 25 amperios. Con un poco de suerte solo habrá uno. Y exacto, solo tengo uno. Así que ahora mismo lo bajo y compruebo si la vitrocerámica se ha desconectado. Exacto, la vitro está desconectada. Así que ahora ya puedo trabajar sobre ella. Esto es una ventaja porque tanto la lavadora como la nevera y lo demás va a seguir funcionando, ¿vale? O sea que la normativa no solo es por ser normativa, sino que es algo práctico en la vida real.